fois qu'on dit que tu es belle, ça veut dire que moi je suis moche? Comment tu oses vouloir devenir la plus belle du village? Fola se cacha près de la fenêtre de Louise et la vit appliquer la crème. Lorsque Louise partit, Fola se glissa dans sa chambre et la vola. Sans réfléchir, elle s'en mit sur le visage. Soudain, son visage se mit à brûler. La douleur était insupportable. Elle cria et courut se laver le visage, mais il était déjà trop tard. La crème détruisit la peau de Fola, la laissant brûler et profondément abîmée. Lorsque Louise rentra à la maison et vit le visage de sa sœur, elle fut bouleversée. Fola tomba à genoux, implorant le pardon. À travers ses larmes, elle avoua enfin la vérité qu'elle avait cachée pendant des années. L'accident qui avait marqué le visage de Louise n'était pas un accident. La vérité changea tout. Fola pleurait comme un enfant blessé. Son corps tremblait tandis qu'elle serrait Louise très fort contre elle, refusant de la lâcher. La douleur de son visage brûlé n'était rien comparée à celle qui déchirait son cœur. Leurs parents restaient figés, incapables de parler. Ils n'avaient jamais vu Fola dans un tel état. D'une voix tremblante, elle avoua tout. Elle expliqua que, lorsqu'elles étaient petites, elle se sentait aimée et spéciale, parce qu'elle était l'aînée. Tout le monde l'admirait. Mais lorsque Louise naquit, belle, douce et calme, l'attention commença à se détourner. Les gens louaient la beauté de Louise, sa gentillesse, sa douceur. Fola confessa que la jalousie était entrée dans son cœur comme un poison. Un jour, elle plaça une marmite d'huile chaude en haut d'un placard et envoya la petite Louise la descendre, sachant parfaitement ce qui allait se passer. « Je voulais que sa beauté disparaisse », sanglota-t-elle. « Je voulais être la seule que l'on admire. » La cour devint silencieuse. Les jambes de Louise faiblirent. La vérité s'abattit sur elle comme une pierre lourde. Toutes ces années de douleur, de honte et de rejet avaient enfin un visage. Des larmes coulèrent sur ses joues, mais elle ne cria pas, elle ne frappa pas Fola. Au lieu de cela, elle aida doucement sa sœur à se relever. « Je t'ai déjà pardonné », dit Louise d'une voix calme. « Je t'ai pardonné sans même connaître la vérité. Je ne veux pas porter la haine dans mon cœur. » Leurs parents éclatèrent en sanglots. Le regret remplissait leurs yeux lorsqu'ils réalisèrent que leur favoritisme avait nourri ce monstre qu'était devenu la jalousie. Ils demandèrent pardon à Louise pour les années de négligence et de silence. La nouvelle se répandit rapidement dans le village. Ceux qui autrefois admiraient Fola l'évitèrent. En apprenant ce qu'elle avait fait à sa propre sœur, leur admiration se transforma en dégoût. Les hommes ne venaient plus la voir. Elle resta enfermée chez elle, couvrant son visage abîmé, vivant dans la honte et le regret. La vie de Louise, elle, changea lentement mais magnifiquement. Joseph resta à ses côtés à travers tout. Un soir, assis sous un manguier, Louise lui révéla la vérité sur la crème. Elle s'attendait à voir de la peur ou de la déception sur son visage. Mais Joseph se contenta de sourire. « J'ai vu ton cœur avant de voir ton visage, » dit-il. Il se pencha vers elle et l'embrassa doucement sur les lèvres. À cet instant, Louise ressentit une étrange libération. Plus tard, en se regardant dans le miroir, elle réalisa quelque chose d'extraordinaire. La crème n'était plus nécessaire. Les cicatrices étaient toujours là, mais elle ne la définissait plus. La confiance et la paix vivaient désormais dans son regard. Joseph demanda officiellement la main de Louise en mariage. Cette fois, il n'y eut ni cri, ni honte. Tout le village se rassembla. Louise marcha fièrement, non plus comme une fille cachée, mais comme une femme qui avait survécu à la douleur et choisi la bonté. Fola observait de loin, les larmes aux yeux. Elle vécut le reste de sa vie discrètement, portant le poids de ses choix. La beauté l'avait autrefois rendue orgueilleuse, mais la jalousie l'avait détruite. Louise et Joseph meurtrisirent un foyer paisible. Ils eurent des enfants à qui ils enseignèrent l'amour, l'équité et l'humilité. Louise n'oublia jamais son passé, mais elle ne le laissa pas empoisonner son avenir. Leçon morale, les parents doivent aimer leurs enfants de manière égale. Le favoritisme engendre la haine et la destruction. La beauté s'efface, mais un cœur pur apporte un honneur durable. La bonté envers les inconnus peut ouvrir des portes que le destin avait verrouillées, et la jalousie, lorsqu'elle n'est pas maîtrisée, peut tout détruire, y compris celui ou celle qui la porte. Merci infiniment d'avoir regardé cette histoire. Si ce récit vous a touché, likez la vidéo, partagez les 3 parties avec vos amis et votre famille et laissez-nous un commentaire pour nous dire quelles leçons vous en avez tirées. N'oubliez pas de vous abonner à la chaîne pour ne pas manquer nos prochaines histoires puissantes.